Crossing Parliament Genius, Covenants and and honor the parent in the name of Jesus. Phakathi ke sinaye umama ongumbephonzala biologically cala naye simzameni ngezandla bazalwane in the name of Jesus, in the name of Jesus. Leadership yalapha ekhaya yonke siyayikhulisa nayo ngelihle igama lika Jesu, singayiqhobela izandla. Ngabafundisi, ngabapostile, ngabahlobo bami, ngabafowethu abavangeli bonke balapha ndiyababona bayazi, ndiyabazi, ngicela bazalwane basibaqhobele izandla. We honor, we see God in your presence. Sibona uThixo ngobaba kwenu madodana kaThixo in Jesus name. And yazi ke emva phaya ndava usisi Asanda Sisanda kusithiwa she's a prophet but nixolele ba sis Asanda ngicela siqhobele izandla bazalwane. Ngicela manje I want to honor the grace. I'm sorry if I do something wrong, but ngicela siqhobele izandla bazalwane in the name of Jesus. Mama umfundisi uTana ekhona phaya ziphela izitulo apha bazalwane bam. Cela mama ungaza kulandawo ngapha apha ecanga kumfundisi ba please. Sena abantwana alright. Cela siqhobele mama umfundisi izandla bazalwane in the name of Jesus. On that point, before Siphakamisa uTata, let us greet our mother, my wife, at the host of Lomsebenzi, or the hosting the presence of God. Can we all honor and clap hands in the name of Jesus? In the name of Jesus. Izandla ezinje engani kwabula ukhansela elimazi ba utya imali. Hallelujah. Sinodadewethu abantu abazalwane ebengu program director umama ubiza mama uThafira ngicela simqhobele izandla. Hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Right at this time sizabiza umhlobo wami, a very humble man of God, umfundisi uZephu, to come and break and more through the word of God this theme at the hosting the presence of God. Uzosibreakela ngabanzi into ethi hosting the presence of God. Andizohlabela ke bazalwane sekuhladele kakhulu okanye uzohlabela ngicela simqhobeleni izandla eshushu. Hallelujah.
sigqibe nje sibulise kakhulu umama phakathi kwethu ndicela naye simqhubele izandla Jesus. haleluya kakhulu ibandla the leadership of the church abefundisa kakhulu phakathi kwethu umfundisi uDlova uPostile uNkanjini danadana befundisa ibandla bakhona uvangeli uFunathela and all the other ministers ordained ministers of worship bakhona bathandekayo bangaphakathi amen usisi that just ministered for us bazalwane bonke babulisile ngegama lika Yesu amen singahlala ngesithi vuphansi bangcwele amen. We'll try to be very quick bathandekayo sizokhawuleza sigqibe amen. Ndicela sikhangele ilizwi in the book of Galatians chapter number 5 sizofunda nje iverses ezimbalwa and then omnye ndibambele nje kwincwadi ye-Acts chapter number 2 safunda ivesi enye phayana then sihlale phansi amen. Galatians chapter number 5 ndicela ke onesixhosa anifundele mnanza ifunda apha isiNgesini ithi apha now the works of the flesh are evident sexual immorality impurity idolatry enmity jealousy anger then verse 21 it envy drunkenness and things like this I warn you as I warned you before that those who do such things will not inherit the kingdom of God. Verse 22, which is the theme verse of today. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Against such things there is no law. Verse 24. And those who belong to Christ Jesus have the flesh with its passion and desire. If we live in the Spirit, let us also keep the step with the Spirit. Let us not become conceited, provoking one another, envying one another. Acts chapter number 2, verses number 14. But Peter, standing with the 11, raised his voice and addressed them. You Jews and all you residents of Jerusalem, let me explain to you so that you will know and understand. Listen closely to what I have to say. Amen. Verse 22. Chapter 5 verse 22. Yasona esomoya esiqhamo luthando, uvuyo, uxolo, ukuzeka kade umsindo, ububele, ukulunga, intembeko, ubulali, ukuzeyisa. Akukho mthetho okuchasene nezinto ezinjalo. Ke kaloku abo ke bakaKristu inyama bayibethelele emnqamlezweni kunye neminqweno neenkanuko zayo. Verse 25. Ukuba sidla ubomi ngokomoya masihambe nokuhamba kwangokomoya. Amen. Thandaza mfundisi kanje. Baba izilapho namandla izilapho yakho. Siyabonga nasemini njena Thixo wethu atshona ilanga. Sizawuva ukuthetha kwakho ke nkulunkulu gcoba umthandiswa wakho semile phambi kwethu Jehova ezothetha nathi. Senze ke moya engcwele sibe nendlebe zakwamoya Thixo wethu othembakele. Nasebusuku njena nkulunkulu wethu sinike inhliziyo yakwamoya nkulunkulu wethu othembakele. Sinike Nkosi yami ukuthetha kwakhe siphume silenze izwi lakho libonwe ukuthi Thixo wethu namandla ukuba sivile Baba wethu namandla ukuthetha kwakhe emeyisolungileyo makusenze kube kutshintsho ezimpilweni zethu. Sikwethembile ke ngalo izwi lakho Thixo wethu liyadala liyenza nkulunkulu wethu othembakele. Nasebusuku ke Thixo wethu namandla senzise ngalo sakhe ngalo ebusuku Thixo wethu namandla sikwethembile ke nkulunkulu ngomkhonzi wakho semile ke gcobe nkulunkulu phela ungcobe Thixo wethu namandla nkulunkulu wethu semile phambi kwethu Jehova vela njengoThixo ngaye Baba wethu namandla vela kuye Baba wethu namandla sive wena nkulunkulu wethu othembakele sikwethembile ke nasebusuku ukuthi uzasandisela ngayo Yesu Kristu Nkosi yethu amen. Hallelujah. Ndizozama ukukhawuleza bathandekayo kuyabaneka and mna andivani nendudumo kakhulu amen.
andithi ndiyoyika andivani nayo. Amen. Aske xa kunjena ndive into ehlala emotweni ndivale kwakuthiwe umuntu safe xa isemotweni. Amen. Ndiyava uba ingathi khona into enzekayo nemessage yami ingathi ingxamele ukuphuma. Amen. But sizama ukukhawuleza ke ingekabi indudumo. Amen. Hosting the Holy Spirit or the presence of God. Amen. Ndiyacinga last time ndilapha mfundisi we touched base mother on some of these things. Amen. But ndifuna nje ukutacha nje ezimbalwa and then ndihlale phansi. Abantu abaninzi will know the system of hosting. Like if we are talking about normal hosting, hosting konzo ekhoyo. Amen. Hosting nje konzo ekhoyo indlela eninjonge ngayo ingathi na confidence. Amen. But indlela zokuhosta xa uzohosta mfundisi kune process oyihambayo. Amen. Xa uzohosta kune process oyihambayo. Before you host, number one, you first sit down with yourself. Amen. Amen. The first thing that you do before you host, I'm talking about a normal event. Before you host, you first evaluate, you sit down with yourself. Uzibuza bana yintoni uThixo ufuna ndiyenze. Izayenza njani? Yintoni edingekayo? Ngubani odingekayo? Amen. Wakugqiba, you start checking around your circles if yonke lento endidingayo ikhona na. Samasonke bathandekayo. Samasonke bangcwele. After you have checked, you start the process yokucontact abantu. After you have finished the process of evaluating. Amen. Sizakhawuleza singene kule verse. Le verse ithi yenze umahluko wabantu abantu abaphila enyameni nabantu abaphila kumoya. Now uqala ukhangele lento that you are lacking before ube kanti uyoyilanda lento ungenayo. Amen. Sabasona bangcwele. This is a simple mathematics uba sithetha ngelo language. Into yoba awukwazi umema umuntu okwazi ukwenza into okwazi ukuyenza. Amen. Sabona bangcwele. Umema umuntu oqomba ndiyakwazi but andizufika kwesi standard engifuna lento ifike kuso. Kodwa uba ndingabiza ubani angakwazi uyithatha ifukula ibeke kule ndawo endifuna ube kuyo. Sabasona bathandekayo. That is why the phase yokuplana, yokuevaluate, yokuhlala phansi, it's so important before you start approaching people. Then ungene kwisigaba sesibini esithi ke ngoku I am going out to invite the people that have what I do not have. Kula process mntana kanjeni kukhona into ezimbini ezakwenzeka. Uzodibana nabantu abazawuthi yintoni onayo ozandinika yona phamba ndize. There's a requirement before I come. Sayazi lo sithatha ngayo. Sayazi qala sami abantu. Sayazi kuke ezaziyo ba ngiyacela ke mntasikhaya before ndifike ngicela deposit. Ingene ngicela petrol ifike then enye nenye sizayibona before ndikhwele stage. Sazazi izinto sidishene nazo kakhulu. Amen. Now the process yokuhosta leyo yonke lento uyenza before the day of the actual event. Jesus. This is the same process that God needs from us before He comes in us. Before we host God, there is an invitation first that comes out. Revelation chapter number 3. Utu Yesu ndimile emnyango ndiya. Ukuba ubani uthi avule mna ndizawungena ndidle naye. Sabana bathandekayo. Because ayikho into enzwayo without the process, the invitation qala. Sabasonke bathandekayo. That is why there was a requirement before the Spirit comes down. Umoya oyingcwele ehle qala. Kwabakho i-requirement ethi khanihambe niyokulinda eJerusalem nilindele ukwambathiswa. In other words, there's a process before the Spirit should come down. Process ithini ithi amanokulinda emthandazweni. Khaniyolinda in
fellowship. There is a way in which you wait for the Spirit to come in you. Amen. But you are going to understand. If I believe in the book of Genesis, the earth was formless, it was void. Now, the full highlighted was Mbalwa. Zizinto eziyenzeke xa umoya kaThixo engekho neziyenzeke xa umoya kaThixo efinza kuhluba mfowethu ndixoxo nje ndicela. So ithi iBhayibhile the earth was formless and it was void. Darkness was hovering over the face of the earth. Amen. Then ithi iBhayibhile but the Spirit of the Lord was hovering over the surface of the water. When there's an absence of the Spirit of God, and this telling the presence, when you are speaking about the presence of God, you are speaking about the Spirit of God, the indwelling of God. Now in the Bible, it was formless. In other words, it was void, it was empty, there was nothing. The only thing that was there, it was darkness and water. But in the Bible, in the appearance of the Spirit of God, hovering over the surface of the waters, a voice was able to come out of heaven and said, let there be light. Ngoba akukwazi ukuba akho umoya kaThixo izinto ziphinde ziqhubeke zi-void and formless. Ndifuna ukuthi awukwazi umoya kaThixo xa ukhona uqhubeke ubumnyama buba khona. Uthi Johane ka evula kwincwadi yokuqala in chapter 1 uthi xa ekhona ukukhanya ubumnyama buyabaleka, because in the presence of God there cannot coexist darkness and light. Samba bathandekayo xa ekhona umoya kaThixo kubakho izinto ezingakwazi ukuhlala phakathi kwethu. That needs to change and shift position and shift form. In the Bible, it was formless, dark, and there was nothing that we could explain. No talk, but when the Spirit of God started to take place and hover upon the waters, the second thing that happened, in the Bible, and God formed a man out of dust. Thixo wenza umuntu ngothuthu. In the Bible, ngokucacileyo umuntu akashukuma. Umuntu did not move because the man was only dust. Until it took God and His presence to kneel down and breathe on man. In the Bible, a man became a living spirit because we are perfume. In other words, the idea of God was not complete until His presence became in man, and then man found form and found movement and found life. In other words, outside of the presence of God, we are dead. Ngaphandle komoya kaThixo nobukhona bukaThixo singabantu abafileyo, singabantu abangaphiliyo. Until God shows up, then life can come around. Life can come around. Because there are things that cannot take form and take life until the presence of God shows up. Before sifike kuhosteni uThixo kukindlela okanye kukizinto ezingakwazi ukwenzeka kubekho izinto ezikwazi ukwenzeka if the Spirit of God is not there. Now iBhayibhile ithi waphefumula uThixo umuntu wangumphefumulo ophilayo. In the Garden of Eden, Adam did not need to pray.
emthandazweni. Nale weekend, the 3 days idlule besisemthandazweni. Because siqengana nokubonana with the presence of God. Kanti ngeke uAdam ebephila noThixo emyezweni. There was no intercession needed. There was no prayer needed. The only thing that they needed to do was to obey the word and fellowship with one another. Appealing in the word of God. Ngeke uthika khona sidingi noma kuthiwa sihlangene kwinkonzo yomthandazo ngoba ukhona uThixo ophakathi kwabantu bakhe. We do not need to call him down because we know that he's present. Until Adam disobeyed God. Oh. And the Spirit of God was taken from Adam. The presence of God was taken from Adam. Introduced in the foundations. Before uzawusebenza abine. In other words, Adam zange ebomini bakhe wa experience ukubila until the presence of God left Adam. Ngoba kukhona izinto that we do not go through when the Spirit is within us, but there are things that we go through because we have stepped out of the presence of God. As it is, it doesn't take a moment. Yeah, it's a bitter truth or a bitter pill to swallow. But kunazinto that begin to be activated when the Spirit leaves us. It is because you are living outside of the presence of God. We are vulnerable to anything that the enemy wants to do to us. The third thing that happened to Adam, he lost a home. Yes. He lost a home. Oh, yes, Lord. But what? Sanikupa egadi. Kama tuketiko kangenzeto, ufele what disobedient to one command. One command. When we are hosting the presence, in as much as we are living under grace, but there's something that needs to come out of you. Goba upila with the Spirit of God. But upila na ye. There's a certain requirement. As a requirement of His grace, the other one is what but as under grace, we are eligible to live anyhow. But under grace, there is a law of grace that says grace teaches us to say no to sin. Grace is a form of our city. A shalom. The presence of God. But when the Spirit of the Lord departed from Adam, Adam were introduced to fear. And I knew that in me I cannot be in your presence when I am naked. I cannot go Adam, but the laws and requirements of hosting the presence of God that disqualify you. I disqualify you. As I'm telling you, those square, as in that way, you go in here and look cleaner. The word judges us before the figure pack. That is why we did a document here. Dayas, come and join us. Oh, yes, Lord. As young always was ready.
Sikuthele ngathi usiphoqa amanye ukuthele nje usigwebile because there are laws that govern us if we want to host the presence of God. Uthi Adam ndive isandi. And I knew in me that I cannot present myself in this state. Uthi ndabaleka ndazimela. Uthi uThixo wazi zonke izinto kho ndawo zonke. Uthi Adam uphi? Not because he does not see Adam, but uThixo ubona his presence coming back to him. Ishiya umuntu imyela kuye because umuntu lo ushindlela nokulandela nokugcina of hosting the presence of God. Timbaleke lazimela sebezenzele nempahla uthi uThixo utshile na Adam kulamthi. There's a progression of sin here. Utshile Adam uthi Adam akaphendula akathi uthi ngilomfazi ondile uthini njengangoku women always take the blame today because yaqala uAdam shifted the blame ufailishe ukuhost uThixo when he has to account for failing the presence ushifted blame uthi nomfazi uthi yile nyoka oyifake apha emyezweni sebenzisana nabazalwane and inyoka could not answer for himself sabana bathandekayo ngoba nayo ipossessiwe because there's what? There is the absence of the Holy. When the absence of the Holy Spirit siqala sibone ingxabano phakathi kwethu sibone sijongana ngesiqondo zamehlo sikhutshwa intoni. The presence have left. Sishiwa kubukhona bakhe ngoba kunezinto ezingakwazi ukwenzeka phakathi kwethu ayakhona uThixo. Verse 22 uthi nazi iziqhamo zikamoya luthando luxolo. How come then in the presence of the Holy Spirit, in the presence of God, we find ourselves looking at each other? It is because we have failed the system of hosting the presence of God. Then we were introduced to an era of visitations. And didn't take ukale wahlala nomuntu ngoba usi-introduce kwi-era ye-visitations. Ithi iBhayibhile uYezekile uthi ndabona isandla sikaYehova ngoba abaphili nomoya kaThixo. Ngoba uThixo ufuneka amane visita aphinda ahambe aphinda visite ngoba umuntu akakho kwi-state sokuhosta uThixo. The only qualification we had was only the qualification of visitation. But nalapha angafika hlale phakathi kwethu. Kodwa ke uVibhayibhile sithi and the hand of the Lord was upon me. And the Spirit of the Lord took me. It is because we were not qualified to have Him in us. Our condition yethu was a condition of sin. We did not qualify to host God and His presence. Kama sinomhosta kwa state besizovele sife. Kwezikile nasife sanga sikhathi kwesiphezulu. Nasife sanga sikhathi kwesiphezulu. Abanye bafumana inyweba athi Isaya nathi ukufa uziya yayibona inkosi ihlele enhlonweni yayo. Sabana bathandekayo uthi nazi ikerubim nazi iserafim zibhizi nenkqubo yazo. Uthi kwavuka into kulo ethi oh mna ndoda enomlomo ongalunganga. In other words, he disqualified himself. What anfanela ukubona umbono njena ngoba ndindoda engcolileyo by nature. Kwenzeke ntoni kanti uThixo uyamva wathi uThixo landanela ahlala indoda emlonyeni wakhe. Before able to do the work and the will of God, we ought to have purification from God. Of bringing us closer to the presence of God, but still he was not qualified to have God in him. He was not qualified to have God in him. He was not qualified to have God in him. The only qualification was that
izwi uphinde uhambe. Uphinde ufumane izwi uphinde uhambe. That's the era of the prophets. That's the era of the messengers of God. Kwathathwa amadoda ekuthiwa ngamadoda kaLevi abekwa in the altar of God. Kwathiwa nina kumsebenzi wenu nizonyusa amadini kuThixo. Nenze lo msebenzi ninodwa bazongena in the altar of God. But nalapho there was a disqualification. But uThixo zawuthatha indalo ibe yiyo indalo ekwazi ugcina mna. Kodwa qualified to do so. Because you have to get to a certain point to be able to go. But when we are reading from the book of Chronicles, the second book of Chronicles, if you are funda from chapter 7, the Bible Solomon that's the second book of Chronicles. Like the book of Solomon, it now he prayed unto the Lord and said, Thixo bakuba abantu bakho bagule beze kule usubefe ubaphilise bakudinga uzobaphendula bakuthandaza kule ndawo usubefe. After he had prayed this prayer in chapter number 6, in chapter number 7 something unusual happened. Abathandekayo ngoba bakwi-era yoba ibe yindlu ekwazi ukugcina uThixo kodwa abantu bangakwazi ukugcina uThixo. Bathandeka sivela kude nokufunana nepresence kaThixo, but thenxa kwisizukulwana sethu sikwazi uyiphatha dlakadlaka lento kodzenkenzelwe yabulala abaninzi befuna uba babambane noThixo. Udabhalayo isebenu bayithakazela nemini bayibona ikude bayivuyela bayikholelwa bayamkela ngoba bonke bekhangela uba singathini ubuThixo abengaphakathi kwethu. Kudala abantu bafuna uba noThixo uphila ngaphakathi kwabo. Kudala abantu bafuna ukuhosta the presence of God but they were disqualified. Ngesimo sobo u-Adam oqala abathandekayo salahlekelwa bubukhona bukaThixo. iBhayibhile kwenzeka isimanga and bothanda uSolomon kwenzeka isimanga banqibile ababingelela ingubo zabo zokubingelela. Iitafile zibhekiwe isibingelelo sikhona. Ithi kwenzeka into abayigqibela kudala ootata babo bafa beyilangazelela zange bayibone. Yagqityelwa ubona kuMoses ngexesha enyuka intaba. Ithi iBhayibhile lalihleli ilizwi likaThixo phezu kwentaba balibona likude kodwa bawasusa amehlo kwiinto zabo kodwa bajonge imfini kaYehova ngoba bebelangazelela. uSolomon xa ngibothandaze phakama bakhwazwa babingelele kwakwathongani phezu nalini imfini kaYehova ndisele. iBhayibhile bathe bejonge ilizwi babona uthanga nje lomlilo lisihla libaleka lihlala phezu kwesibingelelo. Wakala umsebenzi kaThixo wasebenza etempileni. Yasebenza into kaThixo etempileni. Kuthiwa babingelele bazikhulula ingubo. Bathi xa sisekhona uphelile umsebenzi wethu. Ithi they could not enter the temple because the presence of God filled the temple. They knew that they were disqualified to enter where God is. In the nature of the flesh, we cannot see God. In the nature of the flesh, we cannot coexist with God. Ibandla alalinda uSolomon bathethe. Ibandla alalinda abaLevi bathethe. Ithi ibandla lonke lalala phansi. Ngoba kuyindlela bathandekayo, there's a shift of a posture when the presence of God is present. We cannot remain standing when He's in our midst. Kunendlela esimele sibe ngayo eyekhona phakathi kwethu. Kunendlela esimele siphile ngayo eyekhona phakathi kwethu. When the presence of the Lord is within us, there's a shift and a change of a posture. We call it uchika. That we need to shift in.
njani kodwa xa usenzeka into enje ngoba siyazi into enje lapha ekhaya xa usenze simele uba silale ngobuso kuthiwa sonke isizwe salale ngobuso in reverence of the presence of God. Thina yofundisa sisaqhubeka thina sifuna ukuqhuba our program is usual senze into zethu ngohlobo lethu ungekanqandwa nguye phila phakathi kwakho so uvasile uready it's either you're honoring an invite okanye you're going about your way uthi ka uphume enyanga athi ngicela uyothandaza uthi ka ufike endaweni yothandaza athi tshintsha impahla xa ugqotshintsha impahla athi ngene egumbini athi thandaza. You begin to pray. We stop the program now. But in our generation, we do not value the presence of God to that point. Ngoba athi ka ethetha semnyama uthi ndabe ndiphinde ndifumane ne-appointment enje uthi ndayibuya ndiyenze kanti it was divinely meant for that time. So uthi ka kufenisha izinto throughout the day ulibale uba ndiphikise the presence of God. Kuthiwa they shifted their posture, batshintsha indlela yabo bebese bemile behamba becula ingoma entsha basinetempile yokuthandaza babona into entsha babona ilifu babona umlilo ungalayitwanga ngababingeleli kodwa uhlezi straight from heaven straight to the altar ngoba umthandazo kaSolomon uvakele and the presence of the Lord came down ngoba kune bargaining place eyenziweyo for man to meet with God. A temple was built for 60 years. 60 years they are building a temple. But they found only the presence of God. Hey, I figure it fails in our hands. We want the potential of doing everything. Oshumayela uma nihlabele ukoma Yehova. Yehova na ukukhona bakho. Ukoma ndiyamvuthe ngoba xa ujonga lo mntu ukoma akayi-understand into ayiphethe. Because we are not conscious of the presence of God. The Bible in chapter number 6 of the book of Acts, bayathandaza, they are looking to fill up space. They wanted 7 men to fill up the space. In the Bible, as they were praying, the Lord revealed to them. In the midst of those men, in the Bible, go back into the tongue Stephan. The time he description uthika yenzayo. Xa ecacisa ngoStephan umbhali. Uthi look at the book of Acts, uthi look at ecacisa uthi he was a man full of the Spirit of God. No bathandekayo. Ndifuna ukhangele umuntu ohoste uThixo kakuhle. The Bible was filled. Ithi uxa ephumayo in chapter number 7. Ithi ke ngoku the gathering of the Sanhedrin, which is the Pharisees, the Sadducees, the scribes, and every leader, the priest, the high priest, everyone was out there. Bemephana besobuza imibuzo. Ithi Bible waphuma uStephan egcwele ngumoya kaThixo. Waqala intshumayelo eqaleni. Eqala kwiGenesis woma straight ekufeni nasevukeni kukaYesu. Ithi Bible baba nomsindo eshumayela. But kube egcwele ngumoya kaThixo akavala umlomo waqhubeka ngoba he's hosting the presence of God. There's one thing that you cannot have when you're hosting the presence of God. In the presence of God, there's no fear. You walk in faith, you do not walk in fear. And when you are standing in the presence, filled with the presence of God, one of those things is fear. What in your body see away? God will never shoot it. Whether the color to do, they want to be Tatayo, but whether Tatayo does not change what I have heard and what I've seen. The morning never yes, was in Nazareth. And the Bible said they started to stone him. There's a metal him out there. His eyesight. Shamakosa. And then hey, they told a person. The Bible I don't know about no go. Nobody should live for me. But when you're filled with the
presence of God, when you are hosting the presence of God, your eyesight changes. Bedona ngakathiko awuboni bantu bangakufuniyo nabantu bakukhaphelayo awuboni bantu bakuhlebayo ubona abantu bakaYehova. Bedona ngakathiko awulili ngendlala njengabanye belila. Bedona ngakathiko awulili ngento ngenaso, but you are looking up into heaven and saying that at your time I know you shall make things right. Stefano, wathi imani izawuqhubeka ngamathe kodwa icontent ibonayo. Uthi ndingawalahla amathe elo gcinane izawuqhubeka lingiphaya, but khona into endiyibonayo. Ndibona amazulu avulekile. Ndibona uYehova sithe eqaleni kwakhe. Ndibona umnyama womntu. When he knew that his assignment was finished, when he knew that his assignment was finished, he said, unto your hands. Abakhosi ngakathika abafuna nginikela. He said, "Khosi ngakho." Abakhosi ngakathika abafuna bazinikela. Ngoba uthi Pawulos kwencwadi yabaGalatia chapter 2, ayisendini kodlibone. Kodwa nguKristu ongaphakathi kwami. The problem is that nafagalabili is something else. Therefore, when I die, I will die like him. Not in layers of Pelisican, but unto your hands I commit my spirit. Your eyesight changes. Now, also call Yabulawa. Uyabulawa ukubulalekayo. Ukhona ukuthi bayazama. You cannot with your same mouth speak the mysteries of God, but with your same mouth confessing that in Yabulawa. The only thing that you can say is that they are sad. Oh, but uthi Pawulos ngayethethe kude amaKorinte siyazanywa ngendlela zonke. There's a certain posture that you take whenever sinethwa asiminaleke enyameni but siyasondezwa noko thabile. When things befall us, we do not take the shape of the enemy, but we take the shape of God. Alivanga sithi kuPawulos ubaba lomntu kwanele. Pawulos ayibongozi inkosi kwakathathu obelisusu uvile enyameni yami. Uthi ngave ngikuthandaza kulothi kumnye owandibonisa izwi lesithathu kodwa wavela wakhuluma izwi elinye wathi ubaba lolwami lukwanele. Wathi ngoba amandla amabonisa kakuhle aba uthakathaka wena. In your weakness my strength is shown. Such is the kind that is hosting God. No path. Yabona umfundisi uvuyisa ubone sitsha. Uthi umdumisi ka ibhala 24. Banjeke abayingqameleyo. Banjeke abayingqameleyo. Bathandekayo, I'm here to raise a people that shift their posture. Ngoba baphethe the presence of God. Yes, sir. In the presence of God, there are certain things that cannot be found. In the presence of God, there are certain things that cannot be found. In the Bible, Yesu uyabhaptizwa. Uthi uJohane andikwazi uyenza lento ngokwami ngoba umkhulu kunaye. Uthi uYesu masiyenze lento ukuzalisekisa umlungisa. Ithi emveni koko wathi xa ephuma emanzini wehla umoya kaThixo njengehobe wahlala phezu kwakhe waphuma ilizwi.
umveli after ngenelo lizulu wafakwa in the wilderness ngoba when you carry the presence of God sometiba kuphelele apho uyadluliswa athi uyahamba entabeni stay there for 40 days and 40 nights and pray ugathi uzibuze imibuzo thina ndidweswe ngoya wakho nje ndiyosilela ntoni abathixo abadweswe ndini kunendlela abaphila ngayo kunokudla abaphila ngako ibhayibheli segamile 40 days and 40 kayehlayo uyazalwa. When you're hosting the presence of God sucimba the devil will not be able to approach you. When you're hosting the presence of God, do not think that the enemy cannot come close to you. Uthi usathane kuthixo leba ndiyasondela ayingxaki akumbiyele kodwa uthixo athi ndizawuvula ngena nalapha kumhostela uthixo there's a certain level that you need to reach in order for the Lord to raise you and elevate you up ukhoneni bakhe wathi ahleli nabayi-12 kodwa wathatha abathathu wathi masinyukele entabeni uthi abanyuka xa befika badibana noMoses badibana no-Elijah ngoba there's a certain level of growth in the hosting of the presence of God odinga ufikelela kuyo before you are able to be elevated to the next level of your life in hosting the presence of God. The chapter we're reading in to Paulos ibandla laseGalati ibandla elifundisa that was tested doctrinally ngokwemfundiso amaJuda afika ngena afaka umthetho kakhulu kwelibandla bafuna the Gentiles to follow the law ngoba bona babembalwa amaJuda ecaweni ngokuyesu ezengabo i-Gentiles abaninzi zona ngoku zingena ngokhona baqoma basize leqhinga ngoba sihlale thina sisebandleni soba sibalawula labo bantu kodwa masifake imfundiso but kule mfundiso ifakiweyo uPaulos uyafumanisela ba kukhona izinto ebakudala zivelile kwaba bantu xa bayivayo kanti into endandibashumayeza yona bayamkela ngendlela right but ndibona iziqhamo that are not supposed to be found in them. No, thandekayo verse 19 uthi ke uPaul ezamcacisa le nto ehlala phansi kuyo sihloko sale ndawo keeping step with the spirit. Now the work of the flesh are evident. uPaul uthi ndibona imisebenzi yenyama phakathi kwenu. This is how we get to get the revelation of understanding ngoba sindawuni noThixo. Ndibulela mna le passage of scripture from verse 19 to the last verse oba iyasifundisa oba sikwazi ukwahlula. Yabona when you are hosting the presence of God awudingi uzichaza. Yes. Okay. Azuthetha ngento zini. Cela likhuleke. Buso benu buyabopheka. Cela. Uthethi konke zabantu. Amen. Thethiswe. There's a way yokwahlula. Yes. So uhlabelela sive into kaThixo ikhona phakathi kwethu. Yes. Asijongi ingoma. Ngoba uyakwazi ukuhla ngenxa yethu. Abalandela wena kule ngoma oyiculayo. Kuba inhliziyo zethu sendaweni right. Ahle ngenxa yethu. Uyakwazi oba i-altar call xa ugqiboshumayela igcwaliswa kuba abantu bave ilizwi nyhani ngoku wena lingakusebenzanga. Asijongi how powerful do you preach? How powerful do you sing? We are looking at the fruits of the presence of the Holy Spirit. Ngoba uPaulos uthi anizongikhatha ngoba ndilapha entlongweni iqimba lizangikhatha nithi niphila kakuhle ndiva izinto ezivezwa inyama ezithethwa ngani. Akhona abantu baloko abaye bahlebela inkokheli njengabantu bakokulowa bahleba
Follow Paulos. Yes. Unje kuqala. Nangoku bakhona abahleba. Bathi asahleba ibandini. Sihleba kuThixo. Ngasivezele Thixo. Ngoba into esifunayo ukuhlala nawo apha ecaweni. Asinovumela abantu basihindarishe. Sikhilele ngeziqhamo zabo. Oh baba ngoba. Paulos, and these are the fruits. And these are the fruits of the flesh. These are the fruits of the flesh. What? Sexual immorality, impurity, witchcraft, jealousy, rage and hatred. Zininzi ezibizwe apha ngibonile ngosikhole ifunde eBhayibhelini. But ikhethe ezi ngoba zi-evident. They are so loud in our churches today. Ikhethe ezi zimbalwa ngoba zona zitheni? Ziyangcola kakhulu. Ngoba there's a certain level of hatred that the church has risen to. Analoba si-ignorant okanye asifuna uyamkela lo nyana ngoba level enyukileyo yongafunani in the body of Christ. There's a certain level of jealousy that has grown in the church. Ndibona uNkosi uNkanjeni eqhakaza ka eshumayela ebeka icebo likaThixo abantu bejika ezindleleni zabo. Ndibaleke ndiye elizwini yokukhangela ivesi to counteract the revelation uFundisi uNkanjeni eshumayela. Aba ina bhetere yakhe because ngifuna ukuvela so that yena ehle. But uPaulos nje bathi lapha etrongweni nje kukhona abashumayela ngomona. Kukhona abashumayela befuna ukwaziwa. Kukhona abashumayela besenhlizweni right. Kodwa uthi nalapho kuyo nto ndiyavuya. Ngoba indaba ezingeza ashunyanyelwa. We need to rise to a level of putting the word of God and living for the presence of God to a point that doesn't drown you down. When people stand in the podium, preach and worship, we clap our hands. Our best is Sundays and we think. Please, I'm not compliment each other. Uve into phethe mix awukhabela ukhabela udansa vela icutha lodlala ekhangela ikhi oko uyayazi le ngoma udala wayidlala khangela ikhi ngoba there's a spirit of jealousy and sabotage. Oh nina niyathanda ukwenza kanti nizazi into ngithetha ngaso. Athanda ukwenza into kanti nizazi into ngithetha ngaso. There's a spirit of jealousy. Sasibona thina izinto siyazazi. Uqomba ebeyidlalile isola lapha evuselelweni kodwa namhlanje ukhangeloko. Uyikhangeloka ithi angayincama umuntu oyihlabelayo kanti uThixo usilinde ngoma. Usibambezele ngento kaThixo ibizawuhlangana ngoma iproblem ntoni ubanjweni igqubu enhliziyweni yakho. The Bible says when that kind of a spirit is found in you, the spirit of God is not found in you. Sizohamba kakuhle noThixo. Sisemoyeni kaThixo. Jealousy and rage. Wakhela izitombi. No wakhona udala benifuna kule 2-3 weeks mfundisi. Anafo. Hayi ukuthi kwenza abowayo phazamile. But anafo ndine event leviza. Ndine worship group phaka leviza. Anafo. Angaqhubeka poster in 3 weeks. Akamarket ngenze anafo. But somehow ukwazi ukufika indaba ezakhiwe somewhere wherever ezakhiwe khona lihleli ngegcwala zakhiwa ngapha andikho la kwi-socials andikho naphi lihleli endlini ndaqaqanjelwa ngumhlathi for 3 weeks nganomhlathi manje ngokuphulwa elizinyo liphinde kuthiwa buya vele sawugqibezela ndingaka kwabuya isitori sakhiwe si-oleg yathi kulungiqelelayo ngasikhathi baxelele babanyanisile
ngoba andinalo ixesha loluntu Yeah. yoya Yeah. le nto aqale banyanisele number 2 lifihle igama labo ngoba andifuni ungabathandi ngoba apha kum igcwele uthando lodwa ngathi nawe futhi libali ungabajongi ngayo bayeke yeke sabona bathekayo because sigada yoba singahlukani nepresence kaThixo ngoba silandwe kude sisenza into zethu ngendlela esiphandayo sibulaleka sibulaleka nabazali bethu kodwa safunyanwa usuku lukaThixo ubabalo lukaThixo safika kule ndawo sabona siphakanyiswa sizizinto ezingento siphansi saphakanyiswa lusuku lukaThixo kwezindawo esikuza sibawona ngoba sibona into entsha kule ndawo siphila kamnandi sibulaleka kodwa sihleli kamnandi emzukweni lukaThixo. It's called anger. It's called anger. Amen. Ngeke unokugamba into ngawe engakuzondi. Yeah. Akubuza uba uzonde lanto. Zonde lanto. Ndithi kulungilelayo. Ningayithethi bantwini. Ndingulungilelayo. Indoda likhethelwe noba yintobhinqileyo. Uthi hayi yintobhinqileyo. Ndithi hayi ke inoba bendiblita kuFacebook anamvuma. Ewe kaloku siyabhalela kuFacebook. Andinozibhala kuFacebook ukwathi uba sibaxelele abafundisi bethu siyabaxelela. Ndinalo udala umfowuni undibhalela. Ngoba ninento ethi xa ningavumi nibaleke neyabafundisi benu nithi uyandiblita umfundisi ubani. Yi-screenshot nje ebinjalo ngoku. Yigcine epokothweni ndiyazi uba akukaziduma ngimfundisi ungayaqoqi ngathi inoba ngathi kodwa igcine ngelo hlobo manje uThixo ukhona. Amen. Sigade into ebasigcwele ithanda. Yeah. Yeah. Ithi ke ngokwapha sexual immorality adultery kuphela kakade uzophela. Amen. Because we are so casual in the church in these days that sexual immorality ngokusesimazi obiyenzeka we ignore it. Kanti iBhayibhile lithi ngesona sono esithintelayo ethe sona emphefumulweni nasenyameni. Iyazibona uThixo zonke kodwa uthe sona sinithintelayo sesi. Abanye balazi igama lesexual immorality. Bawulazi ngoba ngizisana ngathi sexual immorality is to live a sexual life unmarried. Now also ngicacela nina amen. Ngoba le sisingesi esinga. Ukuphila usenza inkonzo yokulala wajadana. That's sexual immorality. It means it is to sleep with another person while you are married. That is adultery. The second form of adultery, it is to worship another God while you are worshiping God. That is called adultery. It is to share everything that is precious to your wife or your husband with another person. It is to share the worship that is only offered to God to other gods. That is why wathika ijeka thiki fako notako akusasinhlobo yakhe emnyango ngoba uThixo cannot exist with other gods. Yeah. He cannot be found in the same place with other gods. It is because you are living an adulterous life. You are living a sexual immoral life. You want to enter the altar of worship and prayer. Usuka endaweni. You did not even repent. Boy, you never does it. You come and ask. Let's be real. Now you do
Ndaye ku-expose abantu Thixo wandirephela Yeah. wathi no iyeke le nto because ayinabuzalwane iyeke nilungisane iqele xa umosha umhlambi andivele ndigqibe nari yebo ndibe nari umosha umhlambi kodwa ndinari kakhulu ke ngoku nanguwe but ndiphinde ndithanda imfana inhliziyo uthixo ndiyithanda athi egqibo senza ngoku ayipulpetini ngoku no andiyazi noba niyazana nathixo ubulala umntu namazi uthixo obulala abantu kwi-altar afe umntu in the altar eqala uphathe imayike ezawuthi ndibona sithe to a dimension where we are going to pray to the Lord that thixo kungabikho umntu ongekho right nawo maphambi kwethu makathoma phambi kwethu ongakhange ayorepenta kuqala uqala udile naye thixo engakathethi eme phambi kwethu ajike umlomo eme phambi kwethu. We are serving a God that is to kill men in the presence of God. Abantu thixo abantu wabe ngobanike assignment esithi bale bonyana babana balibele onyana baskefa onyana bakaskefa bagunyele nobephila nguthixo ngoba badla inyama yesithixo bephethicebo kathixo bephuma endlini yobubungeleni hosting the presence of God, the carriers of the ark of the covenant. Abazana nento ngapha kwevein babonene nothixo futhi bayazana nelifu kathixo bangene kaninzi besibhelela elifini kathixo kodwa badla inyama yezithixo. IBhayibhile bathi bayokhonza uthixo wavula umhlaba uthixo wafaka wabhala ngoba he is a God that is able to bury you alive. There are certain things that cannot be found in us. Yes. If you are living with the Spirit. Uthixo Paulos, this is the evidence that you are living in the flesh. This is the evidence that you are living in the flesh. But uThixo Paulos, ndinibizela ke dimension yokuphila kumoya. Uthi xa niphila kumoya njengoba anizundixelela. Kukho izinto endazibona. Ongadini mfowethu. Ngicela ukwathi. Kukho izinto endazibona. Uthi but the fruit of the Spirit, it is love, joy, peace, patience, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. These comments are not as much as I. Siyavala ngoku njalo in 5 minutes. Love is not a word or is not words. Love is action. Uthi uJohn xa ecacisa ngothando kuJohn 3:16. Wenjenje. This is what the Lord did. Elaka wathi wenjenje. You model C students. When you see the wenjenje, it means that this is what the Lord has done. Uthixo ukulithanda kwakhe ihlabathi. When the Lord wanted to show us that we are sithanda, he did not tell us that he loved us. But wavela wanesenzo sothando. The first thing esayibona ebandleni xa uthixo ephila in us, hosting the presence of the Lord in the correct manner, sabona ngothando flowing effortlessly in the midst of the church. Sabona into esazenza omnye komnye. Sabona indlela esakwenza ngayo omnye komnye. Indlela esawunikela ngayo omnye komnye. The way we are going to treat each other will show that we are living in love. Asizuqala ndiqale kudlova ndithi hey bani ufulathela uqaphela into ngayi azuqala kuza uqala kuye
ndithi ndibone i-ABCD ngawe. What is happening? You are my brother, you are my sister. That is a form of love. Xa unothanda awungusithi ebantwini uyabona ingathi into ethile kanayo. No, you first take what you have. Okanye uba unayo ufune lunayo ungatsho uyisaphi. Uthi awunayo into ethile ngoba ndiyayidinga. You know that ayidingwa uzayidlulisa kulo idingayo because imele ukuqumana ngothando. When we see love, we are going to see these actions. Uthando aluconfesswa. Yenziwa. Aluconfess uthando. One is God and fruited. Come on. I can't tell you now. Big men of God. One is God and fruited. Katana. You are man. When someone says they love you, kule moke ngokule moye. Yeke leyo thando lamanyano ba sibona samthanda. Kule moke ngokuba ngasa ikomba ngoku. Kule moye ba ngoku ngifuna unyuka yabona izinga bebomini. Uthi amani. Uvela uthi kuye wena that anything coming from a man to a woman. Ubuyandithanda nyani khona indlela okwenza. If you want to show me you love me, there's an action. How about the way I can? Uyobaxelela ntucela. Bakuvana bona. Sakwazi thina uvana. Bayohluleka pha. Uyabuyazi ba those were mere words to take advantage over your life. Because love is not in words, love is in action. Amen. Because Napana, there's a manner of words that when you wake up in the morning, you want to show your spouse, your kids. But I love authority. To show that I am in love. Love is an action. Evident in the church. They know when you are lacking. They fill up that gap. Bakubiza uhlale nabo wonwabe bosithe nabantu bakumamela ingxaki zakho and ezangxaki siphela etywaleni siphinde sithethwe but abecaweni uyithetha kube kanye uyive isaziwa yi-eldership uyive isaziwa yi-worship team uyive ichutsha abecaweni. It's no longer something I wanted to confide with you, but it's something that is filled up with the church. That is not a form of love. That is a form of living in the flesh. Lord, I'm form of love. It's a form of love. Love is shown. When we see love, I will see that you are living in the spirit. When the sense, I see one who's been married to send Genji, who carry him to Uso, who let it cover long, who came back to sell Tanway. Don't go foot out of the team. Satala pants, some fellowship, Sabona, Poba, and then Lupina. Sabondas, we answer, go Puma Paraguay, God, we have a way of hiding our true selves when we stand in the pulpit. Because our true colors our action exposes who we are. Peace, patience. Go. That's the truth about the going. Patience.
Patience. You undidikile. You ngeke nabona umzalwane. Ulapha ecaweni ngoku la. Uhle kulapha. That is fear when indawo wathi you andidika ke. Patience. Angikwe wena mntana badala. We need to elevate to a certain position of being patient with one another. Asizelanga sikholwa. Asizelanga sisindisiwe. Sibuya with different forms of growing up and backgrounds. That is why we need to be patient with one another. Asilapha sisegarage ukusebenza our past traumas izidlule kuzo. Silimele ngalo singabanye. Kulinda siphuma phakathi kwazo. Siphumele phakathi kweminilo before sokhonza. Abanye bethu siphuma phakathi asikadluli kuzo sizaphila kwezo trauma. Asifika apha, the only form of love that we need to see from you, the only form of living in the spirit esituyibona ku patience. Abudikeni kwami. Be patient until the Lord delivers me from my head. Siyathanda spiritualize traumas. Siyathanda spiritualize into esidlule kuzo zibhlungu. Umna mfundisi ngoba mawubhubhe ezandleni zami. Ngiyavuka na ngo2 ndivuswa la sound yokuphuma komphefumulo emntwini namhoqozo. Utata mnandi nimvasa esibhedlele wahoqoza ogqibela. Zibusabotho eksene ezo zinto. It's trauma. I did not run away from counseling. Yes. The first thing I did was to go through counseling. And this time as I did Tiko Susesi Sunday. No. I go through counseling because you do not need to spiritualize everything. That is why we need to be patient with one another. Follow up on each other. That's a form of patience. Yes, it might be the spirit, but follow up. Are you okay? Are you okay? Do you need to talk? Because we need to be patient with one another. It's a form of uPaulo zangadla anqabe ngomkhuphela ngaphandle uPetros. uPetros evukelwa idiscrimination ecaweni efuna uma namaJuda ebhebhetha iGentiles. Wafika mbizela eqaleni wathi lento ndibona ivuka kuwa ikho right. Lungisa enhlizweni yakho. For the gospel has come for everyone. Balile wathi bangabonke bangasindiswa bafikelele ekuyazela inyaniso. We are patient with one another. We have lived in sin for long enough. Overnight, be patient with us. Patience is coming down to me and say, but all that we do is to be perfect beings. Patient. Patience. Kindness and goodness. Kindness and goodness. Kindness and calling way border. Wow, Numa. Counted. The bonus says a pa. Yes. Indlela onjonga ngayo amehla yathetha usokuyathetha. If you are living in the spirit noba ingxaki zakho zikugubukele kangakanani uzibhaqa unxuma when you see your brother and your sister ukoma I'm about to enter fellow intazizofu wake excited ngobona abazalwana sike saphila kwi-era singafuna ugoqa ecaweni nangocawa seyiphumile kube 2-5 no-6 sikagodu sihle lapha siyothenga amagwinya sobeka amasitya sifuna ukohlukana yilanto kwi-revelation athetha ngayo ubhale athi unanishiye uthando lwentoqala sike safuna ukohlukana ngokuba sidikana nangela xesha sithetha izinto sinengela xesha but besikafuna ukohluka kwenzeke ntoni. We have run out of love and
Sunday sikhonza okadinwa sikhona sinyusi sikhona futhi sithi izitulo sikhonza asidinwa because we want fellowship, we are excited ngoba we want that kindness. Sishiya amakhaya ethu toxic abitha siyongena phakathi kwabantu aba-kind and good to us. Kubona uzofuna ushiya a toxic home to another toxic environment. A presence kaThixo. Mandiyeke ukuthi ngani. Faithfulness and gentleness. When we are talking about faithfulness, faithfulness ayiqali ngathi. Faithfulness iqala ngawe. Sabona bathekani. Awuthembeki into ezikecawa ungekathembeki uthini. Ngiyacela mfowethu ngifuna bayivele indaba. Awuthembeki into ezicawa ungekathembeki kuwe nothini. Yes. Yes. The first form of faithfulness, it is when you are faithful between Jesus. Amen. when you are faithful between you and God. Yes. Jesus. When you are faithful between you and God. Uthembeke kuThixo ungekathembeki kude. Xa uthembeke kuThixo awufika uxoke phambi kwethu. Waka wamnika umuntu wathi khathandaze axoka apha emthandazweni.